грустно стало теперь. Сколько лет я спорил с тобой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то был на море, знаю, это было не зря. Все напрасно было не зря, не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Это здесь всего мне на свете этом. Тот, кто живет, кто простил, как бы жизнь не била. Mul on siin palju asju, mida veel teile jagada. Kuulsite, jõuluvanal on palju huvitavaid asju, nii et tulge ligi. No, кто первый? Конечно, можно. Конечно, можно. Дед Мороз, детям я корм принес, а на мне фонарики, золотые шарики. Молодец. Очень молодец. Вот тебе конфеты. Так, кто следующий? Palun, tule. Jõulutahe killuke, kõrgel taevas kuvab, väga pikse tilluke, läbi luge subab. Tubli tüdruk, kindlasti antakse sulle nüüd väike kingitus ka. Ja meil on siin väga uhkes kostüümis jõulumemm on ka tulnud kohale, austanud oma kohalolekuga meie üritust. Tere! Tule istu kõrva. Kuidas siis jõulumelu täna tundub? Väga hea ja tore on ja kõikidele häid jõule. Väga meeldiv. Nii et abi on olemas ja lähme siit edasi, jah? Kas sina esitad väikse luuletuse või laulu? Laulu. Päikelinukesed väljas laulavad. Tubli! Väga julge tüdruk, aplausi väärt. No aga aplaus. Aga aplaus küsib. Jaa. Siin on sulle. Ma ei taha maha. Nagu homme. Ja solist Irena Novieva.